Kennaraskóla. Ég heiti Alexander. Og ég heiti Helgi. Minnum ykkur á að slökka farsanum meðan leikrit er í gangi. Og allar myndir með flassi eru stranglega bannaðar á meðan sýningunni stendur. Í byrjun þessa skólaárs með leikstjóri og meðleikandi Victor Hugo upp á söngleikjaval og er mikið dáið fyrir því. Leikrit er byggt á myndinni Hairspray eftir John Waters sem kom upprunalega út árið 1988 og sem endurgerð árið 2007. Eftir mikla tímadraug og erfiðar æfingar tókst loks að búa til söngleikinn. Vonandi hafið þið gaman af og skemmtið ykkur vel. Yeah, the sky.
hvort við konum sættir um þegar bóðu ekki fórspil verðurinn. Heim úr skólamanni í það dagarnir. Þið kannum skápunum og koma sýrsti og skjáð hýsta rýsta kvart og beristu þeir eru hjá í gatu æskunar úrva. Af hverju degi byggjum við á passanum og hækkar vel svo heiðin í bassanum. Og síðan heyrðan ó og byggast ætlunin og þegar allt hefur nógur líka tónin þannig komin í sal og heita æskunar úrva. Hún drekkar dansar, myndar brann og í hverju mánu höldu við. Ég er sá sem heisult og stór herra konni konni spér tón, tón, tónist. Á alla heima vinnu og hefja söng og dans. Kemdu allra öllu tjúr úr fræði og kemdu alltaf vilji heima í betra hæði. Ekki fólkvæði kalli, æskunar úrva. Nafnagat segja mér að frú Pinnington veit ekki að Penny sé að penna sig. Mamma! Tracy! Penny! Mamma! Hvað er þú að segja hann oft ekki bara að horfa hann að selja svo þá? Komdu heim, núna! Og þetta var nýja dansvíkuna! Tjúlaði, tjúli! Og pása! Já, ég gott fólk, hvað ég segi ykkur oft að snerti ykkur ekki minn. Tammy, burt með fyllinguna. Ólín, hvað er þetta einingamyndarinn? Þú ert engin Elvis, en bara einingamyndarinn. Já, mamma. Og þú, Herra Collins, ekki þess að hallega stónlist, hefur þú okkur móti Bjarka Halldórs? Krakkanir dyrka rögg og rólverum á. Ember, ég mér svolítið handar, fyrst við erum hún saman, ja, þannig sko. Ólín, hringurinn, æði, varstu alveg hallegið mynd. Gef ykkur leifir myndarnar og við byrjum til 5, 4, 3. Dömur mínar aðrar. Ekki geyma stór viðburunum í sjóvarpinu þann 7. júní. Þá erum við beintið útsendingu allt land frá eldingunni. Og alls ekki geyma sýrtaraðalinn eða auðvitað óökrum hásbreið. Og þetta tækifæri munum líka tilkynna Ungfrú óökrum 1962. Stóra tækifæri mitt, sælir. Ekki gleyma að horfa okkur mömmu á mæknardaginn. Ég vil vera Ungfrú óökrum. Myndu að aðkvæða frá þér til mín er aðkvæða til mín. Flott, Ember. Og fleiri óvænta fréttir. Okkar skemmtana glaða og óþvíka að brenda að það takk sér leið úr þættinum. Hvað eru lengi í burtu brenda? Bara 9 mánuði. Þannig við höfum pláss fyrir aðra stúlku sem er kannski ekki alveg jafn óþvinguð. Viltu voru með í hópnum, skrópaði skrópa á morgun og hvernig dansbyrðu á sjónvarpsstöðinni? Guð minn góður!
prófu. Þetta er drauma tækifæri. Ég verð að fara í prófu. Þú verð ekki neitt í prófu. Það skrópar enginn í þessu húsi. Pappi, á morgun ætla ég að fara í dansprófu fyrir sjónvarpsþátt. Þú ferð ekki í neitt prófu og sjáðu hárið á þér, það eins og hænurrass í vindi. Mamma, þú ert enn á sjötta áratug. Meiri slá fossetafrúin túbur á sér hárið. Tala við annað, Wilbur. Stúlkur eins og Tracy, eins og við, fara ekki í sjónvarpið, nema til að hlæja af. Tracy, við sjáðum. Það er draumurinn minn. Láttu að vaða, þetta er Ísland. Hugsaðu að stórt eða að vera stórt. Það vera stórt er ekki vandamál í þessa fjölskyldina. Takk, pabbi. Tracy, komdu, ég er með fullt að fota körfu og megan hún að píla er hætt að virka. En mamma, mér langar að verða fræ. Fræ? Læriðu með að þá að ná blóðu bíla á klæði, það getur gert því líka ríka. Já, ég er fræ. Komdu, krakkast. Þú dansaðir ömulega í Denver í til að ljúga, svindla og stela til að þú er knútt ung prófugrip en þú er líka hjálpa. Búður hún að byrta sita. Það eru bara nokkur dansaðar eftir. Í alvöru, óttalega skessi búið í garðinum. Það er greiðlega margt breyst sem ég var kosin ung prófugrip. Við erum mattar! Allt með hlýð hefur yngdum að kynni staða leitt út. Það var miklu flottar að höstum á mig. Komdu sæl, er ég að segja í prófu? Nei, ekki segja, bara á feit. Hérsi, sjáðu, lík! Lík larkinn, svo nálagt en samt svo æðislegur. Hvað ert þú að gera hér? Ég kom til að fara í prófu, ég heiti Tracy Tamblatt. Hver kemst hjá því, stærðu fyrir ekki fram með neinum, ert þú ekki yfirleitt eftir að setja þessum tíma? Ég skrópa því, að það er ekki geðvegt svar. Ég er svolítið stressuð, má hefði byrja aftur. Ég verð alveg róleg, bara eftir að ég búin að fyrir hjartaáfall. Það voru æsku draumur minn að dansa í þessum þætti. Það ætti kannski fyrir aftur að sofa. Já, já, ungfrú ringlað og ungfrú frjálslega vaxin. Glætan, hún er svo kú og svelli. Elskar mín, þú ert lítil dibbin og rekkert í sjónvarpið. Næsti. Af hverju eru þar svona illgjarnar? Þú ert lítil dibbin og hefur ekkert að gera í sjónvarpið. Ég dansa, syng, klæðist nýjustu tísku og er með frábært hár. Fæ ég tækifæri, hvatningu, þakklæti. Nei, allt það sem ég heyri er. Tracy Turnblad. Einu sinni enn hefur þetta gríðarstóra hátitt hindrað sín allra á kennaratöfluna. Þriggja daga eftir seta. Eftir seta, glata. Er enginn séns gefinn fyrir þá sem vilja fatt í hópinn? Kannski að raunum mikið. Bittu, ert þú ekki vel ekki eftirsett á sama tíma ég? Ég hef ekki hefði kvarta. Við skilja að, svona kvarta ég. Nett danspor. Þegar ég getur kvala mig, er munið neður ég dans og ég geti alltaf mótmælt. Ég heiti Tífi, en þú? Svall, get ég ekki þetta? Ég veit ekki, getur það? Sall, ég heiti Tracy Tamblatt. Ekki slæmt, ég reynir allir vinir hvað hann að koma. Hvað er dansbora þetta? Ég kalla garðið eftir minn eftir frábær skoð til að gegnst þegar kynni. Hei, ekki slæmt. Þetta er allt í mig honum. Hei, ég var að fatta hvað þú er. Ég séð dansa á lúðadeigurum í sjónvarpinu. Mamma mín er kynni í þættinum. Er mamma þín meibar munnrapa? Hún er stórkostleg. Lúðadeigur er frábær, ég veit að allir dagar var lúðadeigur. Þegar það heim ég á mér. Hei, Kokki Collins verður kynnir á skólaballinu hann eitthvað. Ef hann segja okkur dansa saman, þá myndi það kannski bjóða fyrir þáttinn. Ekki, sér. Hvernig þessi eftir setur núna? Ég er slæm, slæm stúlka sem verður að rafsa. Heyrir einn slæðist dag
svo blítt, já hann rakst á mig, mitt hjarta sló svo títt, er hann greip mig og kerði aktofa. Ein lítil snerting hann á mitt hjarta, því hann hnyfti mig, ástin mér tók, þá já, sló mig, ég logaði að brá, hjarta tóki, þú ég hleyp í lífsins bák. Örlítil snerting kom mér í gang, ég heyri kvita gjó, öll spennan slaknar, ég heyri kvita gjó, eitthvað í mér vaknar, allir segja snót, með mitt frjálsa vaxta lag, hljóti ei hans ástanna kemur á dag, ég heyri kvita gjó. Og líka þeir sem er ekki sérstakki nefndur. Í kvöld leifum við dansum að taka öll völd. Nú tökum við vinsælt dansinn í dag. Hvað heitir það krakka? Ríkjudansinn! Og hvað sá hann fyrst? Kárni Kólin stakkinu! Flýtum okkur, ballar að byggja! Vá, fyrir steppa og þess að fersk bjartalótt. Meir svo fjall! Þegar ég segi núna, tökum við bíltúrin. Núna! Og til hægri! Fóður að mávana! Hæ, við erum í gist! Oh my god, líkur ekki talaði við mig, ég fæ þeirra aldrei aftur! Blessið, hvað heitir þú? Þeysi Tormblad! Klinka, ertu með fleiri dansbók? Þetta lærði ég eftir settu, það heitir Garbröð eftir miðnætti! Þetta er sterkur alveg frábæð! Þetta er frábæð eða því! Hættu þetta líka með þeirra! Halló, Lingargarðinum, byrjum stuði. Reisi byggjum, ferði ég önskar að þetta sé byggjum, væk. Nafna hvað? Efe, Tammy, Louise, Amy, Brenda, Lee. Og ég er Tracy. Ó, dóttir mín, hún er orðin fræg, hún er sjómarpstjarna. Já, Tracy, segjum ykkur örlítið frá þér. Við horfum sáttið þér og gerum ekki neitt annað. En einn daginn voru þessi til að vera fyrsti kvennfossinn í heimi, eða í hljómsveik. Maður að hugsa stór til að vera stór. Risastór. Á erum fossinni, hvert er þitt fyrsta verð? Að allir dagar verða lúðadaga. Hvað segir ykkur eitthvað? Hvað fíkum við svala nýja kandidat fyrir ungu og ykkur? Aldrei, hún er fyrir þeir, mærnaðinsupum, ég er eftirinn og eftirinn minn alltaf. Lúðadagar, alla daga, ha, þessi búta og kommunistarpa vinnur aldrei og okkur háspæri ekki fyrir offentu fólk. Þykka stelpu gauð með líka háspæri og til að haldi í áhörðu þarf að haldi í við nútímann. Þáttur hún fínt með svona er. Þetta er bara byrjunin. Svo þú ert með nýjar hugmyndir, bara kannski þín hugmynd að fara baki mig og setja hana hæfileikulegsa kommunista í þáttinn. Ægum með tíminn sem setja krakka í þáttinn, sem lítur sem krakk sem horf á þáttinn. Ekki að menn ég framlegandi. Ekki að menn ég er í þættinum. Það er ekkert mál að rekaði korni. Getur ekki reikið korni konis og korni konis þættinum. Það var alltaf að vera að skipta lassi út.
Halló! Hver er þetta? Ha? Í hver er ég? Ég er í náttkjól og sveit og ha? Í hver er þú? Halló! Mamma, sástu mig! Sástu mig! Að sjálfsögðu sagði þig, elska mín. Þú ert sjónvarpstjarna. Ertu ekki reið? Reið! Hvernig gæti ég verið reið? Er það ekki sem? Já, mamma. Og ég held þessi ástfangin. Ástfangin? Þessi helvís hundið pabassist. Halló. Já, þetta er Tracy. Halló, herra Pinky. Herra Pinky? Sem á breyðu. Stór og góð föt fyrir stór og góða kóknir. Viltu ráða mig sem sérlega talsmynd og sérlega blöð? Staðalímin tískunar. Hvað er staðalímin? En æðislega, en öll viðskipti var að fara gegn umfam minn. Við komum strax, bless. Chrissy, hver er umbúrsmaðurinn þinn? Þú auðvitað. En Chrissy, ég hef ekki farið út úr húsi síðan 1952. Bara, ég fer þér upp hún í meginu. Mamma, það er stór verðin úti og ég ætla stóra mamma mín hjálpa mér að segja heiminn. Hey mamma, hey mamma, lítt í grín. Lítu bara sjáðu hvað ég syng. Hey mamma, fylltu mér. Ég veit þig langar svo að sleppa þér. Svo bóð að þú skal mér fortíð. Og blikið í augum í fá. Já, fórum við út við kóttir. Þú dætt að brjóta alveg klæringar. Hey mamma, verð svo við í núið. Oh, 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 oh. Oh, hey mamma, verð svo við í núið. Oh, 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 oh. En fallar í sjóvarpinu. Herra Pinky, þú vantir ítlislega stúrkutin að setja plús á bústæðin það. Tracy, þetta er ekki umbóðsmaður. Það hlýtur að kuppfalla systir þín. Ó, ekki systir, ég ekki. 54 ESK. Þið datt í lukkupoppinn, skjöfum til stanningstans. Þessi heitleysi sjáðu hér. Ég er sem næsta stelpu sem þú hefur sér. Heitleysi, heitleysi sjáðu nú. Við erum ótrúlega flóttar. Ég og þú. Nú fór það skjáða þér úr borti. Og fagna dýrlega kem á stað. Já, nú skoðum við fyrir borti. Þessi aldrei óþvíkjað. Mamma er komin í núi. Oh, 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 oh. Mamma þín er komin núið. Oh, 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 oh. Hey mamma. Oh, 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 oh.
fréttatilkynning hefur borist til okkar á garðhlutum. Í dag, 7. maí, hafa lúðar boðað til mótmæla fyrir utan gerðarskóli í garði, þar sem tökur eru að koma í konlistættinni. Krafa mótmælanda er svo að lúðar fái sömu réttindi og vinsjóðarfrakkanir. Mikið aukþekki hefur myndast fyrir utan og lúðarnir hafa ekki ætlislega að gefa undan. Við skulum kíkja ástandur fyrir utan gerðarskóla. Beinni í fyrsta skipti frá eldingunni. Ungfrú Ofurgrip og Corny Collins ytti Ungfrú Ofurgrip. Nú koma hæfileika danskenni, eru tilbúnar? Kæra takk, Dufur. Og hér gefur umslagið með vinningnum. Ungfrú Ofurgrip er... Tracy Turnblad. I'm gonna go get some more.
Skólans. Þær var alltaf tilbúin að koma að aðstoða okkur með allt sem við þurftum, sérstaklega hún Hófi, hún var á frábær, kennarar og þakka ykkur fyrir að mæta og styðja okkur í þessu verkefni. Það er ekki allt sem er hægt að mæla með próf. Ég held að þessi nemendur eru búin að sýna að með leiklist og listir þeir læra ýmislegt líka. Það bara, takk fyrir það.